kunat pensi ni kengkam ka chijor ke chengma daka masi charjable thotlo chilang non nang ka chiplang pi suapir the long pen ni phanang paprai dakpo ni ta kai ke amat ke chiruwer ne ni mumang nang pawir det chinam pobon mu nang chima thasi apong nang methang apan charjulem deji ni kupisi ka cheplang pile lapusonang ka cheman pidet loma pusinang methang apan charjulem deji lapen nang methang apan chidia une detsi ning duplik pensi nang doji